aprang si Nordisk Karbi Life kilang radona paneli hinpen kardom pajiriklo kardom nilimen samim rel ingti therapy nilitum news channel hinpen kaiketa berta nang kiman pibo mason taxi pinile thot stami nalitum phanangwan piklo pini nilido lada ka diforong sopi taralang solong sudo iklo pini dadak nilitum nang kihumria thibangke nilitum adak nilitum hana berta iklo ladak pini alang litum lapu rong pensi alang litum bang lapen alang litum pini ladak cleanliness drive pati ke pang thera sai kedeng pon busi nilitum nang humri iklo si alang litum kona arong pensi ke bang ma lapen alang litum kopia ke mang pensi labang so ke pang thera sai kedeng pon ma lahai lam puthak sta minitum malom so pen litum jingi chithan pon jiphan bor ipon po lapen chithan na monang nilitum dak tarlang so along hello tum aning kan bang sida me carb youth festival labang ke talon bom bang bom lo sabil tum carb youth festival jutik et lo plotang te tum ladak penang an keter kitu lahai samil tum keter ke pache de kang sami do ott ladak a committee sami dolo a committee pen sami pang thir pon lo sami non phong ladak rong pen alang tum bang pen pang thir thek ponong lo lasi alang tum kopia ke mang pen sil bang so kiding pon ma ilitum arju pon po la pen ilitum labang so tarlang so long pladang de penang an nang kiju tum stami do ladak nang kiju nang kilang tum stami bang po do stami ilitum stami kadu ka visam isi responsibilities bang do nang ji kopila purta akete al hai sami thek ponong lo plotang me ilitum hum ponang po ilitum bang le ke war thek long thek du long lo pustami ilitum thanun pen ladak ke war de ri pustami thanunang po athema ladak along tin long masami ilitum dustbin mang ke available dustbin mang ke war di mang ladak silam pon iklap la sili tum sami la puson dustbin long sebar ik ponang po la pen tarlang so long ke iltum eco park pen danglok penang an kichu kilang dim do main tourist attraction plotang te no thengpita kalang lo penang an tum ke north east karbiang long chota kali north east angkang chota kali north east out of north east pen stame piniladak wang pen no thengpi na kilang ji phan stame muni tum penang an wang lo la silan so se ilitum karbia khelong karbia long rilong stame ilitum clean la kepang thir kang thir nai pu isi establish ji plotang te ilitum me thang pen pen si ilitum sami thur pona po la pen la so kiter theklong lok pen ki hum la pen ki wardun ji pu sami tum ki chu dama lim aling long sami ilitum la so habit bang ilitum develop nang po nong se la puson ilitum develop bong wam bom lo plotang te ilitum akar biang long ta men tune ki ilitum la kang thir nai adim lo pu establish pon long po la si non son tourist attraction ilitum sanji plotang te kelang me chot la puson kali itum kapang thir sami ilitum padopon nang po asinon der dipin pen piniladak ari so ijang atum rong pen selang litum bang pensi piniladak ke pang thira sai deng pon pu la selang litum konat pensi ke bang ma lepi alang litum ke mang kopi ma ilitum chiki chethan pon jiphan bori pon lanang ke pang thira sai ke deng pon ari so ijang tu pensi non puthot chingki chethan pon jiphan bori pon po tangke aprang sinil litum north east kar bila hin pen kardom na pujurek lo kardom nangli men la pen nangli tum pini ladak kapang thira sai kedeng pona litum rong pensi ke bang pusi lasinang litum kona darong pensi ke bang iklong chaning chima kadam ka any karbi life bitong nang litum lapuson na chetong non thepot nilimen ke thare baliram kathar po lapen nili tumarong lake pokraming ti dilai tangte pini nang litum lapuson kapang thira sai kedeng pona litum kopia ke mang pensi lapuson sayang teng kedeng poniklo kemang po ke ave he sitamela nilitum lang poniglo isi Asia man Asia pu bangge kali India long pen largest and oldest ethnic festival po alam do lasi laso pen bangge piningkana bangge 51 years e chok lo lasi 51 years an chok det lo pulotang te munit sitami do ek pigji lasong thaksi amunit ke onga son thaksi ke ter ke er sitami do ek pigji pu sinili to matha lo lasi ahok lo tema kapang thira sai ke bang anut kapre kom ta pang thir ta do po yatta do po sitami pacetang la pun athe methang ajak tum sai mu sitami do ikji la pen sai mu sitami do apor sitami la pudure la sinile mangela pu kado vela no nilitum la cepeng si la pu aporta la pu ke joyang ko pu masi la banglo la pen pangthir do no chorek lo tangte pining nang litum lapuson ke pang thira sai kedeng pon ke pining to nang litum tong nang litum klem ik chojima mati mo ke wang jilang ning kan stamila puson klem pon thu bomik po ke wang jilang asengkan sitamila pu klem pon ek bom po mane nonason dihinamu sitami ba kedam ke wang athe nilitum hem liputa ladak dipu kali dera pot rong penan se wang apot ke athe nilitum
kado ave sitame chongda chetelo aise non alang litum non nilidung doan tum sitame chongda chetelo aise lasi laso chongda chetelo abang ke ela pu social akam si klemik poma hem si chelang ik poma lam ta dokong mati lasi nilitum la dihenamo bang kerap ba bang non ason thak thak mane nang rapon bang do bom nang bidi sore sitame nang pion bom bang do polo te nilitum ke bang jilang aning kan chot kali sitame non ke bang jilang arni sita klemik bom ji ko sinilitum cheparalo choroi klo tangte pini nangli tum la pusona sai ke deng along nangli tum nangli mithang tong dadak an khelo pen ke bang ma mate ko mane nang cherap la puson doi klo methang amat puke kali kang ton amat ke sitame nili choroing tung nili tum la former XEM la ha longkitimung sar la pen hanjang lang so pen renowned social worker Pratap Singh Rongphar sar phan nili tum choroing tung athe alang li tum nili batai sila pu chingki chotpen sitame alang tum matha thepen pen la pu dihinamo nang ke rabdo na po asi sar Pratap sar la pen XCM longkitimung sara phan sitame choro la pen nilitum jerpo inodolang la nilitum college mate la pen university long sitame dak Assam University di fu campus mate sitame langli amen la ke tanson taro alangli sitame la punang cherap chetodon pen sino nilitum la ana sayamu sitame chun pon iklong lo posi la pen adon thu nili choro ji kangtung do la dak kesias long mai phu la pen kong chun bang phan sitame nilitum apor cha hang pen alangli tum prabjen pen la pu permission ai pi don thega pot la pen langli tum bidi sore la hai sitame ke claim nang je gedam nang sitame la pen anso se ning nai pathe don apot la pen thu do thu alangli tum ningkang sam pen nilitum phan la pu ke claim kedam nang thek long pen ma sia ningkang sam pen pu pini lang ke do da sitame la pu chonam ponoi pu alangli tum nang pi ek si alangli tum han sitame suri akadom pi paje reglo la pen ke bang jelang ani sitame alangli tum non pu motivation pu hisab san thak thak madu phan sitame la pu bidi sore ayat sitame thanon pu posi chuning rela la pe korwang thu pajer la tangte no nangli phan puthot ki jutsi na kar juji lamang la puhen lo nangli tum youth sahin pen kar biang lo solang do rat phan kopini message ka pale kangtunga son doik ma message bang ke lapon the waret tu pini important opo phan ke kali sitame la youth tom sitame methang anutin sita responsibility bang chenang po la pen la non social issues hai sitame non isila ta social issues ai sablo la ke pater ajat po sitame ahok lo ke pater po ke ning ke hangwe ke kali the dustbin bang availability avidet pota hai meni hai non amasi nani jata warnang ko kai sablo sitame Ilitum mathapon nang la nonason la horabong hai sitame la ke si jutang aklam lo pot madu sitame horabong hai bang ke war vidya dasante chojon pen sitame mithang hemkong long pini gari motor che ban do ta mene ba polythene hoda ke ban pen song tha polythene ni doi pot la si so polythene pen pat bang mithang hemlong che pon de pen yam bitam thuet la lote chopo la mate safe isi ke war nang ya dem long wardam tangte non nili chingki ponji leke non KCS along new elected and pen secretary alang li tum phan sinon chingki chithan ponji phan nili bori pon po tangte sir aprang sinali tum phan nili tum north east karbi life news channel hin pen kardom na pajurik lo kardom tangte pini ladak alang li tum dilai pen si kewang pu tasi dilai pen ladak di forong supi tarlang so an alang li tum wang pen tabuson cleanliness drive mate ke pang thira sai kedeng pona puthak nang li tum hin pen kopilo than poni poke lah bangke nili tum karbi jutang song terapi mai la pen nili mai pu la pen pu kong chun bang la lang li timung so ke lo peten na secretary lo tumbang ke thom pen la dilai ari so yang tum dak tara lang so pan ke pang thir dam ji pu ana ke lu pen dan ke wang kilometer thong kep so se ke lu dan ke wang ke alang tum ke matha me pik lo lang tum so ke matha parsik the pawel la selang li tum han ni tum karbi jutang song hin pen joro parpik lo choro ikla tate adun thu nangli phanakar juji bangke nangli tum non labang so KCS along ke new elected member president secretary lapen non afong festival bangke nangli tum si ke langchari lo kaduka ve lesi nangli tum as a new elected member nangli tum experience chisar exima na ke dam tang la no het yut na bangke hala ke dobom aba malon ke pilo ka chu tang he ke ha chono sing ko pen bida sing rong PC
cari pon lah so festivalan ke ni tu mang cerap dun lah ni tak dun nai pu so hesapen cerap dun lo lang kita assistant secretary hesapen cerap dun lo lada bang ke munit ke cetong lada kat duka ve ta henune lo nagelang dun aja lo na pidun duka ve ta mission lo apen nitum hawar pen ke bang ta bang era son lo ong kebra ke thom do kat duka ve kar beng lo ben ang tan pen meghaloi pen dawang lo pen pus Sunitpur pen Sonapur layan da bang lo Arunachal pen bang pen pu umrang so pen da bang sila so bang ke mission miat pen si chun lo pusin tu ke mathal lo alam te bang ke sila hai kan du ka be cepat duk dun daga cepatina cepat duk dun aris so yang apa da ke ya lina aipu chun bang fan da tu hin da churo lo penang par bang la daga nagri son committee lo tiri kama mai pu dag di pu MLA akai kasing leng la pen secretary akai Richard Tau PM Donmas Council la pen lalu tuma cerap dun sub committee do pik la pen member zo la ka du da cepe duk pik pen sila so asai bang misen pen si chun lo ini tum mata lo la pen la kan du ka be arong aje misen dan pacun mi et so aja kong ni tum ke long mangke la non tim kar biang long Thomas Council ke cari pon akai Dr. Tuliram Ronghang chief executive member penali long cerap dun doan MSC doan peladak MLA do MP iso sang ho kadu be atum bidi sore jakong horang council pen tame tuman tangka mahan ngarap dun jalang panta curulo orang tuman curulo la peladak kar biang long la department kapre tum employees tum pen tuman ngarap dun do la kapta pen cenglok kapre department tuman tame tuman cerap dun do la ilo tangka maha silahai kadu alang tuman ta nang grab dun pon curu parpig lo tang te non pualang li secretary sar pensi chingki chithan pon phan bori pon po tang te sir pini litum stame penangan thek ponong lo litum lada ka kapre karbiang long la pen di forong supilong same cleanliness drive pate ke pang thira sai ke dopon lo stame non apong lada ke pang thira sai ke bang lagi organization pen thanga chira bawe alang litum rong pen alang litum ke bang la puson ilitum ajutanga klam ingchir et nangji pa ke bang pen alang litum pini lada bang lo la sinang lihin as a secretary nang lihin pen kopilo alam paklang poni ko ke aprang si ke NE Kalbi Life herang ke betung na tung dak tarang solong pini na kamuri pen pini aku tung lasom si non lamang so ingding pokera si Kalbi resem sorong aje judet pen non pinian ke nipon ke chok lo abang so acha tai long na tung kamuri pen pini aku dak ason taksi dilai pen ari so jang atung mithang aning ma tha pen dak abang so kabi people hols abang so tarang solong ke bang pen alang tung mathalo je not kram tang ni trok abang so festival ke bipen dak kado we ketel ke doji po matha men tu ko men doji posi hada ke si kangthil adim lo pen dak ke kai ki tame ki jui ke lang tung bang pik ke lang me son do pik posi ingthil na ngi po ke matha pa tu pini dak ke sapha ke bang aprang si dilai ari so jan fan choru par pik lo tapi nampak tame festival judet pe bang ke ni tung thenglong pe na tung NGO tung pen chenglok la pen ni tung tiripia mai hoi pen same apu ke pang thila sai same klam bon bom lo alam the bang la han lo aprang thenglong taralang so da festival judet la tang te kemen thu kemen oi wo a khang jo hang hai dam ke wang ta man ne tam nukan ji dim nang mun tung son same non amang thenglong bang ke tung pinangan mi tha khe tung thang mi jutang phan mi thang lamang so kabi people hol sabang so hong klam ka jing hon bang thepik masim mi thang masim mun tung wang si saphalo aposila bang ke kero people pik lo aposina tung media tung stame la so bang ke nan tung rat phan bang dak ponang ji apen anso se aku no ke bang ilang stame kadobe tung dak khe ga jing hon jil po jil pi bi ke non ki thumio we tung la so bang ke chirap pinang sot ke sapha pan chot kalilo kadobe tung ki bang jilang ki klam nang ilang astame ka chirap pinang sot do itung dam tang theklong pinana su jang tung dam tang festival hu theklong lo ki judan ning we ke aso ke chilang no dak du di halas tami no monon phi tung bang labang so bang pabeda ji phan bang tung labang so na to media ban tam ko thora ko pini taminal tung no chuni rudun thol lo labang so bang rat phan tung palle lo nang ke bang jilang festival ring pok ke ba hini bang so risino so je bang ke mission pen itung klem polonang itung a khe itung a longri longpar itung
ajutang jubat ansuse prang anat ke pon thegi pan ke bareng thegi pan bahai porom puti cenglok itung kecirin cebi thegi hala sobang itung tin stame kema thapan parsi pala pelana asi penalam the pemahet tung mai pumes stame pachin pon choro pon nan dolo ahok lo choro pon peone dakar beng long lo ke claim employee tung ang tung stame ne ani si amit hang ke long adihin atangka dormaha 1 day basic pay lang na chi pidun la bang festival pan last time to choro re one kan bang stame na pidun po pen ke bang ilan stame la to stame na chirap dun bomji la pen mo pen da than lo cm sir dr jam ha pen chenglo do go yang li colleagues to kan stame la pen kapre council long cabinet thomas council long 30 department along ke claim chokamara tung officers to pen chenglo do go be staff to kan stame la bang cooperation bang tung thek long lo an part ame kapre ke ngo kapre ke political party penda bang itu political party alam cipupe polo dharam alam cipupe bosi dharam prek jam political party same itu bang so chatai long ni trok an itu ni ngarong bang cipi long bang so jutang pan itu ansu se ya akang tu yang deng itu king kampaji long lo silahan lo ini hot churu tu parlo ala tu kewang pen bang so ke klam cipa duk pen itu thangna tarap itu men itu amela tu voluntarily ala so kemat happen ke cerap ni bang thot ko chuni ansu se ke cerap on thegi phanang na tu hostame chuni gen thlo Choroi klo. Ahok lo polang le youth tumpen sta me lam thech paklang pon ilitum nahok le kiju ki dam busla me ilitum isi a habit ba keltum develop on ne ko pilo plotang ilitum packet ke cho a home la pen juice ki jun a bong sa me ilitum warta war proof de nanji ilitum dustbin do plotam dustbin long la pu warnang po la pen ke thek long atum phan sta me ilitum than ponang po lam si ilitum klem pon bom dam bom lo plotang te morni si ilitum karbia khei mate karbiang long sta me ilitum kang thir nai adim lo puitum chithang ikpo Dante pini abirta ke la puan si kang tonik lo kadu kaveta kurang thu leben dume thakme kardom